Ye, aman pinggang di situ tu lah tu. Ambek uratnyo. Banyak wong ngomong tangan apo kayu. Iyo. Bukan mekek, ayah yang meringis ya dikit. Ayahnyo mekek ayah. Nah, oke. Hai. Mekek ayah. Ah, biaso, biaso. Biaso be ya. Ketawa. Biaso be ya, Bang, ya. Idak sakit, eh, lagi. Iyo. Ah, idak sakit. Sakit sedikit. Sakit sedikit. Nah, sakit dikit ya. Sini dulu. Ngapa? Ini mana kaki? Kau dak besendal tu lah. Kotor kan? Dah. Ini nah. Apa? Ini. Iyo. Keras dia agak ni. Ini nah. Wong biaso be ngurut. Iyo. Tengoknyo cak biaso be tu ngurut. Yang diurut. Cak diputer-puter biaso be. Nah, tapi yang diurut ngejengking. Kita ngoleh, awas ayah. Ai, kau ni nganggur, kayak ke situ, situ. Untuk ngurut. Apalagi yang turun berat tu, Kak. Sampai terjerit. Ini bunyi. Galak turun berat, eh. Alah, enggak iyo, Kak. Wong turun berat. Apa lawan ini? Ngangkat pakso. Oh, ngangkat dipakso. Nah. Nah, sudah ya. Kapasitas dia ngangkat nganjel. Jadi pada saat dia ngangkat itu, dak tahan tu sebenarnya, dak kuat, masih naik semua. Nah, itu, bak, bunyi kan, nah, turun dia tadi. Sakit itu turun. Oh. Nah, itu. Baru pula kita nyarinyo, apalagi kalau yang ngamuk kan, ngamuk tuh, ngamuk lagi ni, ngamuk ya. Nah, susah kita nyarinyo tuh. Karena lah dapet deh. Oh, setelah dia lah dapet. Gua nak naik ke, dia ngamuk. Lepas lagi. Sakit itu tuh, mana? Memang. Sakit nian itu. Cuma kan pas pada saat kita nyari lagi, sakit lagi dia. Berarti beres sekalian, gitu kan. Nah, begitu lah dapet, naik ke bunyi, buk, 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 gitu. Kayak telepon itu. Buk, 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 buk. Iya. Ah, malah bunyi dia bilang, udah lengket tadi yang satu tadi. Tuh, itu kalau tidak bener dia kondoran. Kondoran tuh, susah punya anak. Kalau sudah tondok dia, susah punya kencing juga kadang. Kadang kencing, kadang tidak, kadang. Kondoran. Lanang, kalau betina banyak, lanang. Itu penyakit lanang. Penyakit lanang tondok tu. Kalau betino rahim turun. Aku galak dari lanangnyo. Dari lanangnyo yang dak pacak punya anak. Yo, yang dari lanang. Betino kecil, kecil dia, sedikit. Yang bahaya pokoknya. Itu kalau sudah kondoran, tak operasi pula ya, kalau kondoran. Besok ngomong ke itu kan, ada tak aktif. Besok. Anaknya kan udah banyak. Angkat dua, angkat dua. Salah ni ngatur ni. Udah memori. Kalau ngomong apa ya? Asam lambung. Ngomong palak, nah. Jadi? Cak ngomong, cak pening, cak ngomong, dan kita cak bulu gelap. Darah agak naik, ya. Yang darah tinggi kan, darah kita kan empat kan ada. Nah, rutin dia kan cocok dengan bawang, bawang lanang, bawang putih, bawang putih, gitu. Cuman dia tu fermentasi dia. Masuk makan dia. Kalau itu bahaya juga itu. Kadang ada gas pada dia masih baru dia, kalau yang bawang putihnya tu. Ayo, berusaha lagi. Apa namanya, dicampur dengan mati juga. Iya, tumbuk. Endel. Jangan banyak-banyak, ya. Sesuai balik. Ada tantangan galo, ini. Kadang-kadang 10 biji, wah. Oh, mati, ya. Itu nak pengen kan nak sembuh kan, banyak. Kalau wong Cino ya, kopi ini, lalap. Tahunya dikit-dikit, ya. Mantap kali. Iya. Iya, betul. Kalau kelenjaran bisa, Kak? Ngobati kelenjaran. Tahu, kelenjaran. Ayo, belum sudah lagi dari tadi. Udah leher lagi dia. Tidak, abang salah dua kali, abang. Enggak, enggak. Kelenjaran di pinggiran ini kita nih. Iya, itu banyak tuh operasi juga, tuh banyak tuh. Udah dua kali operasi, ini numbuh lagi di dia. Emang iya. Cara makan kan dia, cara makan, pola makan diatur. Jangan makan-makan yang zat-zat yang berminyak, dak sejenis jeroan, ya tuh yang minyak-minyak itu, yang pempek, ini jangan, jangan itu. Rebusan loh. Percuma dia diobati, tapi dia masih konsumsi itu, dia bakal nimbul lagi, nimbul lagi. Karena darah dia sudah kalah. Mana itu pantang, Mas? Darahnya kalah-kalah sudah.